Nukpɔlawo akpe be migale ɖeka wɔm kple mí le Eŋenyigba TV dzi. Egbea míva ɖo Mafi Kumasi. Ne miakpɔea, mele Tɔgbe Otumfo evelia gbɔ ale be míaxɔ numetsotso kɔ ku ɖe eto yi ke le Mafi Kumasi dua me gbɔ̃kɔƒe. Edɔ yi ke wowɔna em ŋutinya yi ke ku ɖe eŋu ta eƒe afɔdzi me míele. Akpe be míegale ɖeka wɔm. Azɔ makɔ mɔnukpɔkpɔe mada akpe ne Muslim's eƒe English Dictionary ale be wonye ame yiwo ke lé wɔna ya ɖe asi hafi míete va miaƒe mɔ dzi. Nye ŋutɔ ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Ee, meɖe ku abe egbe nye zi evelia ye míele Mafi Kumasi dua me yie. Ko ne ekpɔe to míeto yi ke le dua mea, ee, eto aleke woyɔna toa la? Woyɔe be yɔkpe. Woyɔna toa be yɔkpe. Ok. Nu ka ta woyɔna be yɔkpe ɖa? Ŋkɔ ma wotsɔ nɛ hafi míawo hã míva tso ta ŋkɔ ma koe tso be yɔkpe. Efia be Eyi tɔ ke nye ewɔna dɔ sesẽ ta ŋkɔ ma nɛ. Efia be ekee ewɔna dɔ sesẽwo ne tɔgbuitɔgbuiwo va yi. Tɔgbuitɔgbuiwo va yi. Ta tɔgbuitɔgbuiwo nye ame yiwo ke tsɔ ŋkɔ nɛ be yɔkpe. Ok. Gake susu ye ta wotsɔ ŋkɔ la nɛ be yɔkpea, gama ko ŋuti ɖe gɔme alo? Meɖe gɔme nam o. Ok. Ke ebe ewɔna dɔ vovovo abe dɔ edɔ aɖewo abe kawo ene. To Enye ku be ɖe ɖe me. enye ele mía si abe trɔ̃ nene. Ok. Ebe blema nye ŋutɔ le nu ƒom le fi la, Ok. tso eye metso ɖa eŋuti nya gblɔm mele. Ok. Emi nɔ anyi le fi ma nye be abe ale kuɖiɖi ɖe fia ene. Ok. Ne kuɖiɖi ee yɔkpe ma edzo le etame Ok. ale be etsi eɖɔe ekpe aɖe le dome ne fi yi ne doa le. Ok. Ale be ne ekuɖiɖi me ne megakpɔ tsi míano oa, míenɔ edzi dem, nɔ etsia kum kekeake. Le tame yi ke be abe etsi ekpe ye le eme eta via eta dzedze ko ɖi ke akpɔ be etsi ɖo. Ke etsia ɖo nenema ne me tsi va kaba la etsi la to ka ɖe etoa dzi kekeake tsi ɖe nu. Ta ke le ŋuti ne ƒe trɔ ne ekpɔe nenema wova yi wɔnɛ abe kɔnu ene Ok. be tsi ta dzadza. Ta wonye fia be ne ƒe trɔ ye wova wɔ kɔnua ko hafi be tsi ta dzadza. Ke ɣeyiɣi aɖewo nɔ anyi kpɔ ye wònye be woti wɔ kɔnua kpɔ wònye be tsi madza o. Ee, ne ɣeyiɣie ɖo ne wowɔ ne kuɖiɖie sese nenema ko ne abe kɔnunua womegawɔ ɖeke ne tae wòna ku ɖeɖi. Dzawo ya hafi etsia gava ya. Ame ɖe mabia to kukuɖeɖe me hã abe le akpama godzi hã ke egbea le gama hã enye nu abe ehe na amewo kɔ vana dua me abe wova kpɔnɛ hã hefe akpɔe. Enye enu ya ta menya magblɔ nye be eyi le afadza to eyi ɖe amedzɔƒe nutome gamawoa, etu aɖewo le gama kɔ kpe ɖe afadzatɔwo ŋu. Ta nye nu amewo kpɔ wova kpɔna. Amewo tsona yevudukɔ me ava xe fe aɖe akpɔe aɖe picture katã le gama. Miwotɔ hã ɖe ele nenema? Etɔ ee ele ne amewo va ɖi míawo me xɔna naneke le wo sia ɖe o. Nu ye ta wova nɔ wo gbe ɖi. Ok. Ke míɖe mɔ woakpɔe faa. Ekɔ nu ye ɖe ŋuti ɖe ekɔ agblɔ na. Ok. Ɣeyiɣi aɖe ɖe mekpɔ mɔ ayi o. Ok. Ta fia be menye teƒe ko nye wotso ko yina o. Ao dza ebie mɔ ye gakɔ akplɔ ayi. Ok. Ta ame aɖee kplɔ gakɔ ayi. Ee. Ŋutɔ matso dzro ko ayɔ be menya mɔ. Ok. Hafi be emɔ le menye be noko le gama gbadzaa ko. Ah, mɔ le ŋuti to kaka ta. Ok. Ta hafi be ame sia ame hã ate ayi le gama alo Ame sia ame ate ŋu ayi. menye nyɔnuwo ko alo menye ŋutsuwo ko. Nyɔnu nyɔnuwo dena, ŋutsuwo hã dena. Gake ne nyɔnu abe mi gblɔ nya ɖe be etsi go Ok. kpɔmɔ ayi. Efia be ne nyɔnu kafla ye wòtsi goa, ye wòyi gama efia be eɖu kɔ ne teƒea alo egblẽ le etɔ ɖokui ŋu. Egblẽ le etɔ ɖokui ŋu. Ok. Ta fi la mi le nu ƒom fie ebe etsi le toa tame alo Etsi le la ne yi ava kpɔe. Ata kui. ta woti nui ne hã alo O nui le alo ba nui o. akpe hã.